Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan. Seh ka me paksana kita ngorati kerna Kata Dibata i bas bahan sermon khotbah mingguta i bas tanggal 6 Desember enda, e me Minggu Advent si peduaken. Ope denga siorati kerna Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur bandu Tuhan, sebabna seh i bas paksa enda iberekenNdu denga kesempaten man kami guna ngorati kerna KataNdu. Janah KataNdu si orati kami enda, e me si jadi bekal man kami, guna nehken KataNdu nandangi perpulungenNdu. E maka, pasu-pasu kami, bereken Kesah Si Badia, gelah kerna KataNdu kari tangkas iangkai kami. Reh kami ertoto ku Kam arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Bahan khotbahta ibuat i bas Kitab Masmur 85 ayat 9 seh 14. Bagenda nina Kata Dibata, "Kubegiken ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengina, adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Tuhu Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap engkelini kalak si tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen, dame sidakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta, kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa." Alu tema, Keterkelinen Kalak si Tutus. Kekelengen ni Tuhan, Kitab Masmur enda e me pengakun iman pemasmur i bas pasal 85. Adina sinen i bas ayat 2 seh ayat 8, makana pemasmur nuriken bahwa penderitaan-penderitaan si ialamina i pembuangen, Tuhan tetap mereken penampat. Aminna pe statusna sebagai bangsa si tertindas, ia i bas pembuangen, tapi kepeken Tuhan la pernah nadingken ia. Maka iakui pemasmur bahwa melala nge dosa-dosa bangsa Israel, melala nge dosa-dosa si ibahanna, tapi belinen kekelengen Tuhan asangken nembeh atena. E maka iberekenna kesempaten man bangsa e guna selamat i bas pembuangen Babilonia nari. Alu bage kekelengen ni Tuhan, maka kepeken Tuhan dem alu keleng ate. Nggit ia ngalemi kesalahen dosa-dosa bangsana ban kekelengenna e si seh kal belinna. E maka i bas ayat 9 ikataken pemasmur bahwa kubegiken ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen. Perdamen e, e me man bangsa, man bangsa Tuhan si ikelengina. Makana perdamen e banci jadi adina itadingken dosa-dosa. Em ikataken pemasmur, maka seruanna sekaligus man banta bahwa perdamen e ibereken Tuhan man bangsana adina nggit kita nadingken dosa-dosanta. Dibata tetap ringan i bas kegeluhenta. Allah tetap hadir i bas setiap kegeluhenta. Janah kehadiren Tuhan e me tetap engkelini bangsa si tetap erkemalangen man baNa. E maka harus kita ergiah-giah erkiniteken man Tuhan, sebab i bas erkiniteken e me i Tuhan mereken kedamen. Jadi, ise si erdeherna ras Tuhan, ergegehna kinitekenna, maka kegeluhenna pe semakin dame. E makana, adina ikataken kita erkemalangen man Tuhan, erkiniteken man Tuhan, maka keleng ate harus lit. Harus lit keleng ate i bas kita. Makana i bas ikataken i bas ayat 11, keleng ate sada dalan ras ketutusen. E makana perdamen ersada ras keadilen. Jadi si lit i bas kita, i tengah-tengah kegeluhenta, e me lit kekelengen, lit kesetian, lit keadilen, lit dame sejahtera. Em si jadi bas kegeluhenta. Alu bage, ikataken man banta bahwa kerina kita anak-anak Tuhan banci ngaloken keselamaten erkiteken Tuhan ngalemi salah ras dosanta. Pengalemi dosa si ibereken Tuhan man banta seharusna sekaligus ngingetken kita bahwa aminna pe enggo ialemi Tuhan dosanta, bahwa kita lenga ngadi berjuang untuk melawan dosa, sebab katawari paksa pe Iblis tetap nggodai kita erbahan kejahaten. E makana, uga gelahna banci kita la jadi anak-anak Tuhan si memberontak, si la patuh, si la ngelakoken si iperintahken Tuhan. Megati kesalahen bangsa Israel terjadi ketika mengalami pergumulen atau perbeben. Litna kiniseran e si megati si erbahanca bangsa enda ndarami dibata-dibata si deban. I bas Minggu Advent si peduaken enda pe, dah kam kita ibabai guna ngangkai kecibal bas kegeluhenta, bahwa i bas nimai kerehen Tuhan si pedua kaliken, kita lenga bo terlepas arah erbage-bage kiniseran. Tetap nge kita menghadapi erbage-bage kiniseran si la bagi ukurta. I bas kondisi litna perbeben kiniseran, uga kita tetap bertahan i bas kiniteken. Janah sekaligus kam nge mengevaluasi kita tentang kesalahan-kesalahan, dosa-dosa si bahan kita. Bagi bangsa Israel ndai ikataken, medah kam isadarina tentang kesalahanna, ietehna dosa-dosana. Tapi memang ikatakenna bahwa Tuhan belin nge kekelengenna asangken ate nembehna. Amin bage kal gia, adina kita la mempertahanken kinitekenta i bas erbage-bage kiniseran, Aminna pe enggo kita iselamatken, maka penghukuman itu akan tetap berlaku man banta. Maka kekelengen Tuhan, ipersingeti kita, sievaluasi ka dage salah ras dosanta. Adi lit salah ras dosanta, siperbaiki. Sipindo pengalemi dosa man Tuhan. Jenari, andalken Tuhan i bas kegeluhenta. Sebabna, semakin kita takut kepada Tuhan, semakin kita mengandalkan Tuhan, i je me situhuna kedamen e semakin terjadi i bas kegeluhenta. Kalak si tutus pasti terkelin. Temata pe keterkelinen kalak si tutus. Maka ketutusen erdibata erbahanca kita ngaloken keterkelinen. Keterkelinen si imaksudken e me keselamaten. Keselamaten tentuna labo hanya berbicara tentang surga, tapi i bas doni enda pe keselamaten dalam arti kita tidak akan terbawa kepada kejahatan-kejahatan, tapi justru kita akan hidup di dalam kebaikan. Karena kebaikan si ilakoken kita bas doni enda, e mbabai kita ku bas keselamaten, kita la icelakaken doni enda erkiteken kiniulin si ilakoken kita. Jenari, adina sinen i bas ayat 12, bahwa kalak si ngelakoken keadilen, kebujuren, ras kekelengen, maka ipesusur Tuhan me kesangapen, kiniulin. Jenari ibereken Tuhan ka me rejeki. Maka ikataken ndai jenda, sampur ya. Ikataken Tuhan, sampur me hasil juma. Jadi, berbicara juga tentang rejeki. Jenari, i bas ayat 14, kebujuren i bas kegeluhen adalah kewajiben kita kalak Kristen guna ndalankenca. Bage pe, adina sinen ndai, i bas ogenta, bahwa harus me kita jera i bas kesalahen ntah pe dosa. Adi lit denga perbahanen-perbahanenta si sedekah enda melala hal-hal si la mehuli si ilakoken kita, harus sigejapken bahwa dosa akan mencelakakan kita. Jadi, harus kita erkomitmen, sibulatken ukurta bahwa berubah sikap dari yang tidak baik menjadi baik. Bage pe ntah sedekah enda kurang-kurang ketutusen erdibata, sesegera mungkin untuk memperbaiki diri gelahna erkemalangen dingen erkiniteken man Tuhan. Kita manusia yang terbatas. Kita membutuhkan penolong. Ise si ngasup menolong atau nampati kita? Si ngasup nampati kita hanyalah Tuhan. Maka ikataken pe ndai bas invokasiota bahwa asa kai si ngambati kegeluhenta enda guna nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, siaguilah. Bage pe, tutuslah ateta ngikuti perlumban i bas kegeluhen enda. E maka, kita ndalani kegeluhenta iibaratken bagi sada perlumban. Erti perlumban, lit si man ayaken. Kai si man ayakenta? Labo terjeng doni enda ngenca. Maka ula kita kari kebayaken, erta, nama baik, tempa-tempa e kari segalanya. Tidak. Bahwa lit si man ayakenta, e me kinirajan Surga. Sebab kita labo nggeluh i bas doni enda ngenca, lit kegeluhen si pedua kaliken. Reh pagi Tuhan ngadili kita. Apai si benar ku Surga, apai si jahat ku neraka. Makana kekelengen ni Tuhan, arah bahan khotbahta enda, kita mulihi iingetken bahwa i bas erbage-bage keterpuruken, perbeben, masalah si hadapi kita i bas nimai kerehenNa si pedua kaliken ntah pe waktu parousia, maka Tuhan pasti memulihkan. Adina kita tetap ernalem, erkiniteken man Tuhan. E makana, ola sisia-siaken kegeluhenta enda ku bas si la mehuli. Sipakekenlah kegeluhenta enda guna ngelakoken si mehuli i adep-adepen Tuhan, gelah sialoken keterkelinen si enggo isikapken Dibata man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Kataken kami bujur bandu Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, ipersingetindu kami, maka keterkelinen e idatken kalak si tutus erdibata. Pengasup dage kami, Bapa, gelahna ngasup kami tutus erdibata, ngelakoken si mehuli, ngelakoken bagi si ngena ateNdu bas kegeluhen kami. Reh kami ertoto ku Kam, arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin.